pa per." To leker ranpli ek traka, to santi lafreyer pe gagn kontrol lor twa, alor sa mesaz la li zis pou twa. Pa per, Zezi avek twa. Li kapav kalme to lespri kan tou pe boulverse. Li kapav donn twa kouraz kan to santi twa feb. Li kapav fer twa avans lor delo san ki to koule. To pa tousel dan sa lalit la, limem to boukliye. Ezai 41 verse 10 dir nou: "Ne crains rien, car je suis avec toi. Ne promène pas de regard inquiet, car je suis ton Dieu. Je te fortifie, je viens à ton secours, je te soutiens de ma droite triomphante." Anou priye. Papa ki dan lesiel, ranplas mo lafreyer par to lape. Ed mwa pou pa get difikilte. Mo remet mo kouraz ek mo lavenir dan to lame. O nom de Zezi ki mo priye twa. Amen.